It's the most wonderful time of the year. Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie de feriis meis hiemalibus discetis. Certe, Romanus non sum, itaque apud me Saturnalia non celebrantur. Apud me dies natalis Christi celebratur. Dies natalis Christi celebratur die 25 mensis Decembris. Eamus domum meam et vobis ostendam quomodo diem celebremus. O, placetne vobis meum simulacrum nivale? Domi est arbor natalicia. Circum arborem nataliciam sunt parva lumina variis coloribus. Hic et illic sunt serta herbis recentibus facta. Supra focum sunt fasciae crurales. Nocte die 24 liberi ponunt lac et crustula prope focum. Quis bibet lac et quis crustula comedet? Pater Natalicius! Dum dormimus, Pater Natalicius domum intrat. Lac bibit, crustula comedit, et munera sub arbore natalicia ponit. Prima luce, die 25, liberi ad arborem nataliciam eunt, ut munera numerent et aperiant. Post diem natalem Christi festum novi anni est. Festum novi anni habetur Kalendis Ianuariis. Pridie Kalendarum Ianuarium tentamus pervigilare usque ad horam 12. Sed saepe pervigilare non possumus. Sumus nimis fessi. Pace bene venies, gradus et optatus, per quem noster animus fit laetificatus. Christus linum bonum, linum, linum generosum. Tandem, die 6 mensis Ianuarii, festum Epiphaniae celebratur. Quia familia mea est et Americana et Italica, die 5 ad nos venit Befana, mulier senex. Illa nocte Befana carbonem in fascis cruralibus liberorum improborum ponit. In fascis cruralibus liberorum proborum Befana dulcia ponit. Et sic feriae hiemales perficiuntur, pro dolor. Quomodo feriae hiemales celebrantur apud vos? Valete! Quod donum sit? Quid? Quid est? Quid accidit? Quo eo? Oh, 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 ubinam terrarum sum? Tu? Quis es? Oh, quid est? Est simulacrum nivale? Sed est vivum. Quod animal est? Ubinam terrarum sum? Fieri non potest. Est verus.